Dzina lanu lipambana, Yesu. Dzina lanulo, dzina lanu lipambana, Yesu. Dzina lanu lidabwitsa, Yesu. Dzina lanulo, dzina lanu lidabwitsa, Yesu. Dzina lanu, dzina lanu lidabwitsa, dzina lanu lidabwitsa, dzina lanu lidabwitsa, Yesu. Heye, dzina lanu lichilitsa, dzina lanu lichilitsa, dzina lanu lichilitsa, Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 10 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic mphamvu ya dzina. Tikuwerenga Genesis chapter number 3 verse number 20. Mawu otsogolera: kuchimwa kwa Adamu ndi Hava. Verse number 20: ndipo mwamuna anamutcha dzina mkazi wake Hava, chifukwa ndiye amake wa amoyo onse. Atate, ulemerero, matamando zipite kwa inu, Mulungu wabwino, Mulungu osamalira, Mulungu otetezera, Mulungu ophunzitsa, Mulungu olangiza. Tilinso pamaso panu, mutilankhule lero, tilimbikitseni yawe, tidzudzuleni, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Munda ungwa ukulu, gawo lina lija, mbali ina ija, kona lina lija, believer, kuli ntchito. Tikamasoweka pano timakhala tikuweka uko and munda ungwa ukulu kwambiri, mwana Mulungu. Koma tiyamika Mbuye kuti tiupamphana komanso tiugonjetsa. Sabata yatha tinalekana ife ndipo tinachita kunenetsa, inali wiki umene muvi unachita khadzula, wiki imene muvi unachita kung'amba. Haleluya, haleluya, haleluya! Believer, sabata yapitayi chinthu china chimene chandisangalatsa kwambiri, anthu amene ndimaganiza kuti samamvera uthenga amamvera chifukwa chakukhadzula, chifukwa chakung'amba, chifukwa muvi sunangobaya koma unachita kung'amba. Ndiye anthu ena kuti malo moyitana Dr Jesus, anthu mpaka nokhumudwa, aonena ine, aonena, aonena ine, aonena ine. Ena mpakana kuchosedwa magulupu, aonena ine, aonena ine. Sungaitane Yesu, sungaitane Yesu akuchirise, sungaitane Yesu, mwina nkutheka wadya. Sungaitane Yesu, sungaitane Yesu, wadya zosayenera kudya, wagwira chosayenera kugwira. Sungaitane Yesu kuti akuthandize. Mudziwa kudziko kuno kuli arambwali, arambwali wozembazemba, arambwali, arambwali wangopakapaka anthu ena, arambwali, arambwali achinzimu choyipa, arambwali amachita zimene Mulungu aletsa. Ndeti manena ife masiku awiri aja, Lachinayi komanso Lachisanu, kuli malipiro. Believer, ufune kasukufuna, ulipiridwa. Chifukwa ntchito iliyonse imene ukuyigwira udzalipiridwa. Patalike pafupike udzalipiridwa. Ukachita ntchito yabwino udzalandiranso zabwino. Ukachita ntchito yoyipa, and kuchoyipako Mulungu akulipiritsanso. Timanena ife dzimatenda dzinazi malipiro, and malipiro sikuti wapasidwa zonse, just net chabe. Ukupasidwa net, and dikirira, gross yako ifika. Ndi chifuwa chabe, ikufika gross, udzamve kupwereka zenezene. Kaya anthu akukunyoza lero, ndi net chabe. Kureko malipiro onse udzapasidwa, udzanyozedwa zenezene. Udzayenda mu dziko muno ngati mwina mwache mutu mwako wasenza basi. Ndimafuna ndinene kuti bwanji utalapa, bwanji utatembenuka mtima, bwanji utagonja, malo mokhala opsa mtima daily, malo mokhala okhumudwa daily, malo mokhala wamakani daily, malo mokhala wandale daily, malo mokhala okula mtima daily, wadya, udzalipiridwa. Chifukwa Adamu adalipiridwa, adawuzidwa kuti thukuta lako udzadya, nthaka ikhale yotembereredwa, chifukwa choti udamvera mzimayi. Naye mzimayi adawuzidwa kuti pali malipiro. Malo momvera mamuna upita akamvera njoka. Udzasauka pautenga mimba, udzasauka pakubala. Ndayika udani, udani ulipobe. Haleluya! Njoka ndiwe, and ni malipiro a njoka amene. Mulipiridwatu. Ndimafuna ndinene, mulipiridwa. Kaya muyese kuzemba bwanji, kaya mupeze loya bwanji, kaya mupeze kukuyimirirani bwanji, kaya simmanena nokha, kaya mudachita kugula munthu adzikunenerani bwanji, patalike pafupike ulipiridwa. And malipirowo, malipirowo, kaya wachita zabwino ulandiranso zabwino, ngati nzoyipa umva kupweteka kopsa, and uwonda, uzisowa mtendere, chifukwa udagwira chosagwira, udadya chimene udaletsedwa kuti usadye. Chimenechi chikuzunza mpaka na udalapa. Uitanise Dr Jesus akuthandize, apo bi uzisowa mtendere, uzisowa mtendere. Koma I'm very very happy kuti message kufikira maofesi ochuluka. Ndimati ndipempheno amene mukumapanga share, tamapangani share, osamaopa mabwana, tamapasani, tamapasani. Ena alibe nthawi zokhala mmagulupu, ndi mukamamva kuti muvi wabaya mudzimponyera bwana wanu. Mundimva ka? Mudzaponyera, mudzaponyera. Ndimafuna ndinene pano, Mulungu adandichitira chisomo. Believer, ndimanena kuti nchisomo chimenechi, ichichi ndi chisomo, ineyo ndi chisomo kukondeledwa ndikutumikira pano. Nthawi mafoni alipo 3, and mwakukoma mtima kwa Mulungu ndali magulupu kwana 600. Tamverani, magulupu 600, mwina mundapanga left left panopa around 300 chakuti, panopa magulupu around 300 chakuti amene message ikuwafikira tsiku ndi tsiku, ndipo kuli anthu ma thousand, ma thousand, ma thousand. Ndiye wina ukamadzuka ndakuti, "Ah, dzikuoneka ngati akunena ine, dzikuoneka ngati akunena ine," ndipo uli ndi phada kwambiri. Ndipo haleluya, kuli anthu ambiri, and kwini pakaswanga kuli ma comment ochuluka, ma comment ambiri amene anthu anena kuti muvi wandibaya, wina nkumanena kuti apa ndiye wandikhadzula, ena nkumanena kuti apa ndiye wanding'amba, usapempherereni. Believer, ndikamakhala ndili pa line pafupifupi 4 hours kupempherera anthu amene muvi wakhadzula, amene abayidwa, ndiye ukamachedwa ndi kukhumudwa, ukamachedwa kuti teni timpangeni remove, dzikuchedwesa kwambiri ndiponso wamtendere. Ambuye akuthandize, mwana Mulungu. Tunena kuti malipiro ndi zimene ukachita zabwino dzilipiridwa. Ndipo ndimafuna ndilimbikitse wina, chaka chino ndi chaka chako cha malipiro chifukwa cha ntchito imene wagwira. Ena malipiro anu mupeza banja chaka chino, ena malipiro anu mukwatidwa chaka chino, ena mulembedwa ntchito chaka chino, ena mukwezedwa chaka chino, ena anthu akudziwani chaka chino, ena mukhoza mayeso chaka chino. Malipiro, and malipiro amenewo ali pa net. Ndiye tili ndi chaniso? Ma relief grant, komanso pali ma relief, mudzipasidwanso ma bonus, zabwino zokhazokha. Kutanthauza kuti zabwino zimene zayamba pa iwe ndi net chabe zikubwera. Gross yako yonse dzapasidwa, pension yako dzapasidwa. Chuma chako lero nchochepa, uli mgalimoto imodzi, koma mawa lako swa galimoto imodzi, iwe ndi wamathalaki. Talandira chimenechi. Uli mgalimoto yaying'ono lero, koma mawa si galimoto yaying'ono, iweyo ndi wowalenja galimoto yapamwamba kwa mpiri. Believer, mundikhulukira chifukwa sindimazidziwa bwinobwino, ndimagomera palenjapa. Believer, uli nadzo, malipiro ako yawe akupatsa. Ndipo mkakamirebe Mulungu, gwirabe ntchito ya Mulungu, pirirabe, usabwerere mbuyo, chifukwa pali malipiro. Awa aphadawo, achibwanawo, nawonso alandira. Kuzembazemba, kugonagona akazi ake, ulandira. Nditsindike pano, kakufuna kasukufuna, koma pali malipiro. Umbavu umene wauchitawo, pali malipiro. Kunama kumene wakuchitaku, pali malipiro. Chibwana chimene ukuchitachi, pali malipiro. Chipongwe chimene ukuchitachi, pali malipiro. Kukula mtima konse kumene uli nako, pali malipiro. Ndipo aliyense alipiridwa. Inu amene muli odzichepesa, pali malipiro. Inu amene mumankonda Yehova, pali malipiro. Inu amene mukusunga chiyero, pali malipiro. Believer, mbali zonse ziwirizi pali malipiro. Bwanji mundilole wiki imene ndiyambe ndikukamba ndi dzina, mphamvu ya dzina. Mphamvu ya dzina. Titamanda dzina lanu, dzina, tiyamika kukoma mtima kwanu. Haleluya! Titamanda dzina lanu, tiyamika kukoma mtima kwanu. Mphamvu ya dzina. Dzaka dzambuyo, dzi believer, takhati kukambirana dzina. Believer, dzina ili ndi mphamvu yokhoza kukuyamwa. Dzina, ndimafuna ndilize khwerere, muzisamala ndi mayina amene mukutchula ana anu. Musamalanso ndi mayina akumtundu amene mudatenga kuti mudzagwiritsa ntchito. Musamale kwambiri. Baibulo lina kuti Adamu adamutcha dzina mkazi wake. Adamu adampasa dzina mkazi wake, dzina imene adamutcha kuti ndi Hava, imene ikutanthauza amake azamoyo zonse. Dzina loti Hava, ma concordance ena unena kuti ndi life meaning, ndi amake azamoyo. Bukhu lina la Chichewa, bukhu chamati amati Bukhu Loyera, akunena kuti ndi mayi oyambirira. Believer, dzina lililonse ili mtanthauzo, and dzinalo ukamayitanidwa ndi dzinalo, chimachitika according ndi meaning ya dzinalo. Ndimafuna ndilize khwalelelero, mayinawa tisamale nawo. Mayinawa, mayinawa, mayinawa tiaunikirenso. Mayinawa, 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 mayina enawa akuzunguza. Mayina enawa ndi amene akutipangitsa kuti zinthu zathunso zisamalongosoke. Mayinawa, mayinawa, mwayang'ane bwino, makamaka mayina akumtundu, mayina akumtundu. Ndikunena ndi wina, dzina lake sidziwika, amagwirisa ntchito ya gogo wawo. Kaanga nambala chani, akawerengera mwina namba 10. Bambo ake sadziwika, bambo ake, bambo ake sadziwika. Mpaka na pano dzina imene kuyendayo ndi agogo, kuti mumuyilumikizise agogo a namba 10. Koma meaning iyo iyang'aneni, ndi chimenenso chaononga mtundu wanu, ndi chimenenso chaononga ana. Dzina ili ni mphamvu. And mayina enawa mwasamale, chifukwa mayina amenewa ena amakhala adapasidwa kuziwanda. Mayina enawa adapasidwa chifukwa cha ntchito zoyipa zimene ambuye anu kalelo ankapanga. Mayina enawa ndi amene akukukokerani makwambiri kuchoyipa. Now samalani, chifukwa ife tikumva kuti dzina ili loti Hava imatanthauza amake azamoyo zonse. Ndikuti ndi meaning yabwino, ndikuti ndi dzina labwino. Mukakumbukira, Adamu ndi amene akupereka mayina kuzinyama, moti dzina loti mkazi adayiperekanso ndi Adamu. Mu chapter number 2, Baibulo nakuti dzina loti mkazi imatanthauza wochokera mwa mamuna, kutanthauza kuti mkazi aliyense pa dziko pano adachokera mwa mamuna. Kaamaoneka tibwiri adachokera mwa mamuna, kaamaoneka woyera, mamuna wokuda kwambiri, koma muchilengedwe mkazi adachokera mwa mamuna. Moti dzina loti mkazi meaning yake ndichochokera mwa mamuna. Muli bwanji? Muli bwanji anabanda, anaphiri? Muli bwa? Ndinu wochokera mwa mamuna. Mchichewa chomveka bwino nkonena kuti pakadapanda mamuna simukadapezeka amayi. Ndimafuna ndinene ku mabanja, azimayi ambiri lero ngosimbwa, azimayi ambiri amanyoza amunawo. Pastor Juma manena kuti azimayi ambiri amafika ponena kuti inuyo sinu ma level anga, ineyo ndili ndi anzanga enieni. Dere mabanja ambiri akutha kudziko kuno, azimayi kumadzimva. Koma muchilengedwe cha Yawe, dzina loti mkazi nchochokera mwa mamuna, kutanthauza kuti polengedwa mkazi, Mulungu sadaumbenso madothi ena apadera, aa, adangogonesa mamunayo fupa limodzi nkupangira munthu amayi. Ndiye tikamanena kuti uyu ndi mkazi, zimatanthauza kuti adachokera mwa mamuna. Lemekezani mamuna wanu chifukwa mudachokera mwa iye. Lemekezani mamuna wanu chifukwa mamunayo ndi mutu. Lemekezani mamuna wanu chifukwa mwa mamuna muli zabwino. Lemekezani mamuna wanu chifukwa Baibulo ikunena choncho. Azimayi ambiri kukula mtima, ngokula mtima azimayi ambiri. Ndipatse azimayi zokula mtima, banja imavuta, banja imavuta. Kukwatidwapo, kulekedwa, kukwatidwapo, kulekedwa. Nkhani sina kukula mtima, kukula mtima. Mamuna sakumulemekeza ngati mamuna. Mamuna atu adabadwa atu ni mbewu yaufumu, amamva kuti ndili pabanja, ngati pabanja pakulemekezedwa komanso akumveredwa. Ndiwe mzimayi wa mtundu wanji? Mzimayi amene ukuyima pachulu kumanyoza mamuna daily, mzimayi amene ulibe ulemu, mzimayi amene sulemekeza maamulungu, nthawi zonse amuna kumangoanyoza, nthawi zonse amuna kumangoatukwana, nthawi zonse amuna kusalemekeza, kaya pagulu pa anthu sopasa ulemu, nthawi zonse kumangoachitisa manyazi. Ambuye akulankhule. Tamvera, dzina ili ni mphamvu. Tikamanena kuti mkazi, ndiye kuti ngochokera mwa mamuna. Lemekeza kumene udachokera, pereka ulemu kumene udachokera. Popanda iyeyi kunalibeko inuyo anaphiri, popanda iyeyi kunalibe na msuzi, popanda mamuna pilifa kunalibe na banda. Nimafuna ndikulimbikitseni amayi, gonjerani kwa amuna anu, pitirizani kuwalemekeza chifukwa dzina ikunena kuti mkazi ngochokera mwa mamuna. Akazi ena chifukwa chokuti ndi azitumiki, anthu kutchali chama apasa ulemu kwambiri, amafunanso kuti ulemu umenewo amunawo adzagonjera choncho. Akazi ambiri amene muli atumiki, mabanja anu amaonongeka choncho. Mumafuna kuti mamuna wanu adzikhalanso ngati membala wanu, mamuna wanu adzikhalanso ngati membala wanu, kuti akukupasana appointment, tikumane nthawi yakuti. Akamabwera ngati apa, kumuona ngati koma ata ndili busy inu. Tamvera, ndiwe mkazi wa mwini. Believer, ndiwe mkazi wa mwini, ndiwe wochokera mwa mamuna. Ngati dzina lako ndiwe mkazi, meaning chonena kuti wachokera mwa mamuna, yamba wamvera kayi mamunayi. Azimayi ambiri amene muli ndi ma ministry, azimayi ambiri amene muli mwa mautumiki akuluakulu, dziwani chinthu ichi: mamuna wanu akusoweka ulemu. Mamuna wanu mudzimulemekeza, mamuna wanu mudzimpasa ulemu. Koma ichi chonyoza mamuna chimupha utumiki, mupha utumiki. Mamembala ni mamembala kandi ku fellowship, mamuna wanu adzilemekezedwa. Ndi chimene Mulungu adayika mwa mamuna chimene. Koma mukatsogoza kwambiri fellowship, ah, munanga mukoneka inuyo ndinu chiwanda. Ambuye andipasa ntchito, atikudzozera kumeneko. Ambuye andipasa ntchito, koma inuyo ndinu chiwanda chachabechabe, moti ndikhoza kukhala ndekha, ine ndidzintumikira Ambuye. Ambuye ache amene Ambuye wache kuti wonyoza mamuna wako kuti ukufuna kwambiri ku fellowship, eh? Yamba kaye wamtumikira uyo, ngati pali kumphikira, mphikire kaye, eh? Ndiwe mkazi, ndiwe mkazi, udachoka mwa iyeyi. Meaning yake ndimeneyo, mphamvu ya dzina. Mkazi ngochokera mwa mamuna. Now tikuona ife dzina ili loti Hava, amake azamoyo zonse. Hava zimatanthauza amake azamoyo zonse, mzimayi oyambirira, mzimayi oyambirira kukhala pabanja, amake azamoyo zonse. Adachita kutchula ndi Adamuyi. Lero ndiunena kuti dzina mudzisamala nayo dzina. Mukamafuna kutchula ana dzina, mudzisamala. Enanu, enanu amunanu mukuvutika nawo nkhani sina dzina imene makolo wawo adapatsa. Pali mayina ena ndimati ndinene pano, ikhoza kukhala yakumtundu, koma mwana wanu musantchule, mtchuleni yatsopano. Ikhoza khala ya m'Baibulo, mufufudzekayi kuti dzina imene nimpasedi mwana wanga. Haleluya! Mayina monga mayina walipo ambiri, nthawi yapano imathamanga. Mayina walipo ambiri, koma mwachitsanzo chabe, dzina lina ana adapasidwa ati nyama zawo, nyama zawo, nyama zawo, nyama zawo. Ndiyakuti mukumuyitana kuti ndi nyama. Aha. Anyama zawo nonse muli bwanji? Achinyama nonse muli bwanji? Ii, ndili ndi dota inenso Afrika. Muli bwanji achinyama? Dzina ndikudziwa kuti njakumakolo, koma dzina iyi ili ndi mphamvu, ikhoza kuyamwa china chake. Ndikupempheni kuti mupemphere kwambiri kuti mphamvu ya dzina iyi yachinyamayi isayamwe inuyo, isayamwe ana anu. Ana anu asakhale nyama, ana anu asakhale nyama za anthu ena, ana anu asakhale nyama za ena. No, pempherani kuti dzina ili la chinyamayi, ya nyama zawoyi, isaononge mtundu wanu, isaononge ana anu, isaononge mabizinesi anu, chifukwa mayina awawa, mayina awawa ali ndi mphamvu okhoza kuononga tsogolo. Now pempherani, pempherani, pempherani kuti mphamvu iliyonse, kathembero iliyonse yochokera ku dzina isaononge ana anu. Ena mati bwa kamowa, muli bwanji akamowa nonse? Mpaka na mwana abadwa mucho ti kamowa, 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 kamowa. Simumadabwa kamwana kakang'onong'ono mene kakumwera kachasu? Dzinayi, dzinayi amunanu bwa mukayifufudza dzinayi, bambo adapasidwa chifukwa mwina nkagona kumowa, ndalama iliyonse akayipeza ndi mowa, mwina kuchita kudzikodzera konko, anthu katenga konko bwanja ti nkamowaka, nkamowa, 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 nkamowa. And dzina lawo lenileni idafa, idangokhala kamowayo. Now ndi imene ikugwiritsidwa ntchito mpaka na pano. Ana onse kamowa, kamowa, kamowa. Ma first name awo sakudziwikanso, adaphedwa. Pano ndi kamowa, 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 kamowa. Ndiye muyang'aneni mwanayo, mowa yonse amamwa, kuphatikiza mdzakumudzi zomwe dzimatokoso, kumwa kachasu amamwa, bibida amamwa, amamwa green amamwa, amamwa kamalawi gin, chilichonse. Nthawi zonse maso ache amangokhala pyu, sakhala bwinobwino, kamowa. Haleluya! Ena bwanja tifodya, muli bwanji madala fodya? Fodya, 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 fodya. Ndi aja amene pakamwa pawo pamangokhala, pamangokhala, pamangokhala ndudu. Haleluya! Nthawi zonse ni moto basi, utsi, chamba, cha bale kandi ascoti basi. Ikamachoka yachamba pakamwa, imadzalowa ndi ya ascot. Ikachoka ya ascot pakamwa, imadzalowa ndi ya bale, asanamati chingambwe chimadzalowa pakamwa ponsepa, mkamwa monsemu, mphuno monsemu, maso onsewa utsi okhaokha. Believer, dzinayi, dzinali fodya. Kafoja. Maina enawo musamapase ana anu, maina enawo musamatchule ana anu, maina enawo musamapitilize. Dzidule ndi dzimaina dzadziwanda adazitchula kalekale makolowo, chifukwa choti pakamwa pa mkuluyu adali wachambachamba, ndi adampasa kuti Kafoja, adampasa kuti Fodya. Tili mwadzana Mulungu. Kudziko kuno, believer, kuli maina, kuli maina kudziko kuno. Muli bwanji Manda? Amanda nonse, Manda ndikuja timayikako ife maliro. Dzina imenenso tisamale nayo, tisamale nayo. Tota kuti dadadadadadada. Muli bwanji Amanda nonse? Ndi dzina yakumakolo. Sindikudziwa ngati lili meaning ina anzathu kumpotoko, koma dzina ilili tikanakuti Manda kwathu kuno, ndikuti ndikumalo kumene ife timakayikako manda, kuyikako anthu akufa. Imakhalanso ndi mphamvu yokhoza kukuyamwa china chake, imakhalanso ndi mphamvu yokhoza kukukokera kumene sukufuna. Dzina, anthu akamakuitana Manda, akamakuitana Akamowa, akamakuitana nyama zawo, zimapangisa china chake kuti chikukokere. And devil amadzoti meaning ya dzina iyi ndiyakuti. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Dzina lina amati Kaumphawi. Kaumphawi ndekuti chimene ungachite chilichonse iwe pa iwe ndi umphawi basi. Umphawi, kaumphawi, kaumphawi, kaumphawi. Uchite bizinesi kaya dzipatso, iweyo umphawi ukukakamira basi. Ukhale pa ntchito, umaoneka ngati mphawi basi. Ehe, upange, upange, upange chilichonse pene ukapange, kaumphawi kamakulondalondabe. Ndimafuna ndikuchenjezeni, bwanji mutatchukisa dzina lina? Bwanji mutasintha dzina limene palibe bambo anu enieni ninda? Chifukwa dzina enawo mukafufuza nga nambala 6, nga nambala 7. Tamatchukisani dzina la bambo anu. Ngati ya agogo ikuoneka kuti ili ndi matanthauzo oyipa, tchukisani dzina la abambo anu. Baibo nakuti Adamu adamutcha kuti Hava chifukwa ndi amake azamoyo zonse. Moti mayina awa m'Baibo ali ndi matanthauzo osiyanasiyana. Tili modzika. Tikamanena Samueli, ili ni meaning. Potchula kuti Samueli, Hana adakuti wochokera kwa Yehova. Haleluya! Even na Moses, tikamana kuti Moses wavulidwa kuchokera m'madzi. Mayina amenewa, mayina ali mtanthauzo. Tisamangotchula ana chifukwa chakutsanzira ena, ayi. Tisamangotchula ana kuti ya dzina la agogo ipitilire. Tidzisamaliranso ndi mayinawa, ali ndi mphamvu okhoza kukuyamwa cha uzimu. Haleluya! Mavuto, muli banja mavuto nonse? Ya, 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 ya. Mavuto, mavuto edzina imene mwana amene mavuto iwe, mavuto iwe, mukuikiza chani mwa mwana? Mawu amalenga, mukuikiza chani mwa mwana? Sinthani mavuto akhale madalitso, zotheka zimenezi. Sinthani maina a ana amene mudapasa. Si dzina labwino kumwitana mwana wanu Mavuto. Believer, silingamalize maina onse, koma iniyo mukuwadziwa. Ena ti Maliro, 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 Maliro. Muli bwanja Maliro? Maliro, tabwera kuno Maliro. Ndikuti Maliro oyenda angafa pa ngozi, mudabwe. Maliro, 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 Maliro. Mwana abadwa basi, a Maliro. Inu, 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 simungansinthe mwana dzina limene, simungansinthe mwana dzina limene mumpangisatu uyu, uyu, uyu kuti afe msanga uyu. Sinthani ana anu mayina opanda tanthauzo. Ena mukamati iphani, iphani. Ena mwana ndi mwana adayisintha dzina limene. Haleluya, haleluya! Mayina ena aakuluakulu, nthawi yanga sikundivomereza pano, koma ndimafuna ndilize khwerere. I know kuti muvi ubaya. Itanani Christ Jesus kuti achose temberero ya mayina. Ndikunena ndi ene mumathamanga kopya koma simmakololayo. Tialimire, ungakolole umangolimira anthu inuyo. Ena Njala Mchuno, dzina amene Njala Mchuno angakhale pa banja amene angagwane ndi mkazi mmodzi amene. Mayina ngati amene tisamale nawo, mayina ngati amene tiyenda tiyasinthe. Mayina enawa makolo ankangopasidwa chifukwa cha chibwanabwana kalero, ndi adapha mayina enieni nkumagwiritsa ntchito mayina ngati amenewo. Ndiye nawo ife tidagwiritsanso ntchito, tikuyenda ndi mayina omwewo. Ndimafuna ndinene, tasintha ni mayinawa, apempherereni mayinawa, chifukwa ali ndi mphamvu, akhoza kuononga tsogolo lanu, akhoza kuononga tsogolo la ana anu. Samalani ndi mayina amene mumagwiritsa ntchito, sinthani mayina ena. Amuna anu chifukwa cha dzina lija imapangisa kuti adzingopayizika. Ndimati ndilizekwere believer, ndikudziwa muvubala dzinalo, muyisinthe. Ntchito ina ndi iyi: mufufuze kuti dzina lanu imatanthauza chani. Ndikunena ndi inuyo, dzina lanulo limatanthauza chani? Ena tabusa, dzina langali meaning ni igugula uipeza. Meaning ya dzina lako ndi chani? Udaitenga kuti? Adakupasa dzina limene ni ndani? Imatanthauza chani? Ukadziwa meaning, ikuthandiza dzinalo. Koma ukangoti meaning yake yasokonekera and matanthauzo ache ngoipa, sintha, ipempherere. Ngati ndi surname, ndiye kuti tchukisa dzina lina, chifukwa ukayikakamirabe ikubweresa minyama. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanuyu zinthu dzina sidzikuyenda chifukwa cha dzina imene anthu adampasa, and dzina imene kumuyamwa ndi iyi ya surname. Wina kuyamwidwa ndi dzina lake lenilenilo uyo. Ndikupemphera, Mulungu woyera, thandizeni mwana wanuyu, nthandizeni mwana wanuyu, chitaneni mwana wanuyu, masuleni mwana wanuyu, mdaliseni mwana wanuyu mu dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.